mañana. Carañón y Curazán se notaban desde lejos, y las machos o el caballo, y lo hacía verse más bello. Se enamoró del hombre y dijo: si me lo llevo. Paras. Cheque los cuacos, póngale billete. Este Guadalajara, ayer cuentan el cabucho, esa fiera de Tijuana. Para Francia. León y Coahuila también fueron varios miles, lo despidieron contentos, es lo que la gente dice. Se han pagado con verlo en esos carriles, en su rancho descansando, hasta que cante el gallo, que tenga función. Santana ya ganaba otra carrera, y también otro caballo que José hizo que comiera tierra.
dice la banda Regeneración Viejo y su compa Luis Cogán. Ahí le va mi compa 33. Puro piloto. Pasaron una carrera para el 13 de noviembre en Zaragoza y acerca de Pitiquito, con el mejor caballo de la región, el picoso de la cara, el brujo de la estaba invicto. Dicen que había más de 9,000 personas ese día esperando la carrera, pero cuando vieron entrar al piloto se voltearon las apuestas. Cuando tronaron las puertas y salieron, el picoso se fue al frente tomando la delantera. El Cheto muy seguro en el piloto, parecía que iba volando, se fue arriba en media tierra. La gente grita hasta se quedó callada, al ver que aquel mono primero llegaba. El piloto fue y le ganó, porque el peso no ocupó de la ventaja.